I'm going to surprise mother nephew ne ca suh, ca suh. Nawˬ a hpaˇ te ve le? Nawˬ a hpaˇ te ve le? A hpaˇ te ve le? Nawˬ a hpaˇ te ve le? Nawˬ a shu le? Ngaˬ ngaˬ ca suh ngaˬ a kawˇ shiˉ mvuh paˍ a viˉ le ngaˬ ca suh a viˉ la k'o, a viˉ yaˇ paˍ ca suh paˍ ca suh ca suh. Oˇ htaˇ naˬ haˉ mvuhˇmiˬ yawˇ liꞈ a hiˆ leh awˬ k'aꞈ nuˇ ve haw leh, a nawˬ keh a shaꞈ leh ngaˬ ceh ceh gaˬ ve le oˇ htaˇ ngaˬ dawˇ ngaˬ haw haw ve yaˇ te k'o, ngaˬ ca suh a shiˍ viˉ a ve chaw yawˇ keh surprise ca te ve leh, awˬ paˇ piˍ ve laˬ a paˍ. Ngaˬ ca suh keh htawꞈ keu ve a ngaˬ.